dengan hikmah dan nasihat yang baik. Para hadirin yang dirahmati Allah, menurut Ibnu Khalid, karya Ibnu Sina mencapai 100 kitab, sama ada besar atau kecil. 3 karya paling terkenal Ibnu Sina iaitu pertama, Al-Qanun fi Arti. Buku ini menerangkan 760 jenis ubat serta jenis penyakit yang melibatkan anggota badan manusia. Buku ini menjadi rujukan utama Universiti Eropah hingga tahun 1500 Masehi dan diterjemahkan dalam berbagai bahasa seperti Inggris, Latin, Spanyol, dan Itali. Kedua, kitab Asy-Syifa. Ketiga, Al-Isyarat wa Al-Tanbihat. Kepakaran Ibnu Sina dalam bidang perubatan menyebabkan beliau menerima gelaran bapa kedoktoran. Para hadirin sekalian, Ibnu Sina wafat di Hamadan pada tahun 1037 Masehi, 428 Hijrah, ketika berumur 57 tahun. Namun, sumbangan beliau dalam bidang perubatan dan ilmu pengetahuan tetap hidup dan menjadi rujukan hingga ke hari ini. Daripada kisah hebat Ibnu Sina, terdapat pengajaran yang sangat bermakna untuk kita semua. Pertama, ilmu itu sangat penting dalam hidup seorang Muslim. Sebagaimana Nabi Muhammad SAW bersabda, "Talabul ilmi fariidatun 'ala kulli muslim." Menuntut ilmu itu adalah fardu wajib bagi setiap muslim. Hadis riwayat Ibnu Majah nomor 224. Kedua, bersungguh-sungguh dalam belajar serta sanggup penat dalam menuntut ilmu. Seorang ulama tabi'in, Abu Nasr Yahya bin Abi Kasir Al-Yamani berkata, "La yustata'ul ilmu birahatil jismi." Seseorang itu tidak mampu menguasai ilmu dengan kerehatan tubuh badan. Ketiga, orang berilmu akan dihormati dan dikenang sepanjang zaman. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surah Al-Mujadalah ayat 11. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Supaya Allah Subhanahu wa Ta'ala meninggikan derajat orang-orang yang beriman di antara kamu dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan agama daripada kalangan kamu dengan beberapa derajat.